Delile bethuna please. Sokugqibela. Ngoku saphakamisa sawunikela ubhuti lo wevideo uzawuvula i-tribute yonkosikazi wakhe nabantwana bakhe nge-audio. Sawunikela kuye ke ngoku. Sanibonani into zakuthi igama lami ngubulelane Mabhokela from Zukhali Media Production Company. Ndiyamndodo ke into zakuthi ke ndihamba negqiza laseZukhali silapha kule drop yaseMonti kwiphondo leMpuma Koloni sishicelela into zakuthi ke sikwi-office zaseZukhali Media apha ke kwamasipala eDuncan Village eHub Business Support Center. Apha eceleni kwami ke ndihleli ke nomama bathi ke uliphahle into zakuthi ke umama usisi kuthiwa nguSinazo ne I'm correct igama usisinazo igama lakho kwabo kodwa sewatshata ke ngoku unguMrs Mtumeni into zakuthi ke umama utata uVuyo Mtumeni ibingumyeni wakhe ke into zakuthi ngithe xa bendithetha naye ngexesha besifika apha ekhayeni ke wathi ke uyabona bosingabantu betshatile babizana ngamagama amandi kuthiwa Nana kuthiwa Sweet kodwa yena uVuyo ebesithi xa imbiza yena ke mami ujongeni ulapha eceleni kwami ke into zakuthi ke niyambona ke umama masiqala simbuza impilo qala mama ninjani ngale mini namhlanje siyaphila bhuti inkosi siphele kakuhle kunjani kona usomba uniphethe ngenceba nothando ngoba nje ndiyafeketha ndicela ukuba ubulise abantu abazozimasa lenkonzo yomyeni wakho abalapha ngale mini yanamhlanje abazonika imbeko yokugqibela ndicela uthatha ithuba ndibulise omama abakhoyo ngaphakathi ndibulise otata ndibulise ifamily ndibulise usapho lwakwamgoqi ndibulise usapho lwakwamtumeni ndibulise izihlobo ndibulisa izalamane wonke umuntu okhoyo namhlanje ndithi mandinibulise ngelihle igama lenkosi Yesu nomfeli wami. Okay onbulisanga mna njengomsasazi ndicela unixolele ndizima ndibulise nomsasazi ngokukhethekileyo. Yes ujongile wena umuntu uzozimaza kaloku umsasazi okhethekileyo mama uMtumeni unazo sweet memories atsho ke amakhumsha ne une message onayo ofuneka le mina namhlanje ndifuna abantu bazozimasa lenkonzo yomyeni wakho uyifunde kwenze bayive kuba isuke enhlizweni yakho ndinika elo thuba ke linjalo ke mama Mtumeni over to you. Message it goes like Vuyo was a perfect match for me. When God brought Vuyo into my space, he knew our energies would click. We had truly joyful years and the deepest love and happiest marriage. And trusted friendship that I could never imagine. He gave me the experience of being deeply loved. Yes. And understood me truly and supported me and completely, utterly loved me. Leyo inda ngifuna icacisa kakhulu. And I will carry that with me always. Most importantly, he gave me the most amazing kids as a symbol of our love. Vuyo was my rock. When I got upset, he stayed calm. When I was worried, he would say, "It will be okay, do not worry." When I wasn't sure of what to do, he figured it out. He was completely dedicated to our small family in every way. Vuyo and I did not get enough time together. But as heartbroken as I am today, I'm equally grateful. Even in these last few days of completely unexpected hell, the darkness, the sadness moments of my life, I know how blessed I have been. In the day endaninyathela ngayo enkundla noVuyo, if someone had told me that this would happen, still ndandizonyathela ndandingazubuya ngamva. I am grateful in every minute that we had. As we put the love of my life to rest,
We will bury only his body. His love will never fade in my heart. Vuyo will always be in my thoughts. And I will always, always love him. Sleep well, Statu. Right ke sibamsolo sibini ke into zakuthi ke phaya umamcirha uNojehole uNswense into zakuthi ke thithe kamandi into zimandi ke ujongile ukuthi nyani aba bantu babini bebethandana nyani uyebona ne so it ke ngokulonto le kodwa mama thina into sinoyithetha sengozuKhala Media ubambelele ethembeni into ebalulekileyo xa usondize kumadinga kaThixo imini ezinjena ayosoze kube lula kuba kukhona abantu ngoku abazokuqhuma uzothi xa usuhleli wedwa imani ivela lento kodwa uzubambelele kusombawo ungalinge olelahle ithemba uhlale njalo ke wena umuntu usibukele
Siyabonga bethuni. Sizabiza. Thina abantu abathatha ukhango ngoku. Ndinikele kumfundisi inkonzo. Ndibulala nale mbuli ibhekeleyo. Esinike ithuba kavuyo. Kugcwele abantu abatsha apha. Bazongqina. Nabo abantu abatsha bakhela bazongqina. Ngovuyo uba udlule nyani. Ndifuna sibanike i-chance. Bakulela ubhulo kodwa. Ngosophamisa ubani akhethe ngonyana wakhe. Kuyadingeka into bani. Singasithafule silokavuyo. Kodwa nabantu bathathu ndinike umfundisi. Ndinobawo umguqi. Isithethiso sobukhosi. Emveni kwakhe ndine-tribute family. Phambi kwe-tribute family kodwa bakhona abangane bakhe. Ndawujonga phaa kuyalilwa ngabafana. Ngabangane bakhe. Ndizafaka bona before ndinike uba umguqi. Ngoba uba umguqi ndifuna kalunge naye. Akakabi right. For uthatha ngoba ngoku kusalungisa inhliziyo yakuba makamele ndawo athethe ngonyana wakhe. Ngifuna sikabe sinika abafo bakhe bazothetha ngaye bangaba banengoma yabo yosiphakamisa baphakame ngayo kwenzela izophuma lento enhlizweni zabo. Kodwa bangana ngoba sibaculele abantwana basekhaya. Ilungisa indaba yakho noJesu. Khona manje. Ilungisa indaba yakho noJesu. Khona manje. Ilungisa indaba yakho noJesu. Khona manje. Ilungisa indaba yakho noJesu. Balinde banengoma yabo.
Ngoba kavuyo. Naxa bezithethe endleleni kodwa. Kodwa kuyenzekayo iwona. Asazalani. Bese ixesha lokho. Sanika i-chance ke ngoku ngathi manje ngoku zitshele ixesha bese nika abantu abayi-2. Sanika 1. Morning. Ndibulisa utata obali. Ndibulisa tata bonke. Ndibulisa umama. Ndibulisa bonke abantu. Ndibulisa ngokhethekileyo ifemeli ezimbini. Namhlanje ifemeli igama labangabazi. Bathi ke ayingabo. Ifemeli yakwaMtshomeni nefemeli yakwa into ebangolwana ndiside siphakama noyisopho siyabona uba anama besicinga ubana kuza kuphakama amajeka but lide liyamva lixesha wabisi and I understand very well why bengezi. It's because baxhelekile. Abanye abantu ke xa bexhelekile ke bareacta in different ways. Bathetha ngaphakathi. Akho nto ininzi endizayithetha ngaphezu kwabantu bona he was my friend. Itsho yam. Into endizayithetha is that ndiswele uhamba isifihlo. Ndive kuthethwa ngabantu. But ubone uba kodwa apha isithethe sithetha because kwiprogram. Asimazi lo mntu sithetha ngayo. Ndihlele phaa. Wonke umntu othetha uthetha ngosithathu. Wonke umntu obethetha ngayo uyamazi. Therefore, andiyazi uba thina silapha sizawuthetha ntoni. But as friends ezikavuyo silahlekele. I'm very worried because ifemeli icinga ubana yiyo nelahlekileyo. Silahlekele kakhulu esibona ababehlala naye ngo-24/7. They are privileged. Thina le chance bizifumana ngelo xesha but xa ifikile ucaca ubufikile. Qha ke kuba siyazana noThixo. Asimquestion uba asimbuzi uba ngoba kuthini. Ngoba siyayazi uba noba ngoku uba siseva kubuhlungu siyamdoubt ngenxa ye-emotions but siyamazi. We know him. Siyayazi uba ngela xesha ebekhona. Sike sifumane news feed kuthiwa this guy was shot 47 bullets and survived. Meaning at the time elingekafiki. Ngoku ibilixesha lakhe. Uthe umfundisi omncinci bethe amahora 7:00 wathi usista wakhe wayebizwa ngemilozi kazochekwa. But this day xa ukhala umlozi akaphuma uthe ndamrhuqa. Ndathi nakumlozi wakho wathi xa ndiphendula le milozi wena uyazi. Yohluke. Ungacinga iyafana xa ungena ngqondo yokuqiqa. But ayifani. Lona umlozi ayingulo uthi xa ukhala ndisabela. Wathi ke family yakho kwabo ukhala umlozi wakhe. Abeqonde kuye ndaqamba batyhini singobani thini uphikisa intando kaThixo. Akuhlanga lungehlile ke bantakwethu. And ngoku wonke umuntu ozawuthetha nizawuthikwa because umuntu ozawuthetha uzathi kuzawuba right ubuqonda nje yinto lizawuba right. uThixo usondele kakhulu kubantu abanhliziyo ezihlomkile and ukuthanda kangexesha ucinga uba wena uthakekho lixesha kusondeza kulo and ngexesha usengxakini yena nguThixo uyayazi uba wona uzamkhanyela. But uyayazi ubana ugqitha kwale ntlungu uzayibona into yobana yena xa isondele emntwini akasondeli kamandi. That is why utata bethetha ebesithi uThixo ufanisona ugqirha ngaqondo yothuka. Wathi igqirha zonke izinto ezintle azifunela abanye abantu zifunela zona. uThixo njalo uThixo kafuni bahambe. uThixo abantu sicinga bathina sabanithi naye abanida for basebenzisa asibanithi sodwa. Liphahle ndize kwemntu asikangokhethekileyo. Ndiyayazi ubana wonke umuntu olapha is-head but akho mntu unokuthaba head kogqitha wena. Uyazi into endiyithandayo ngawo uThixo ukusebenzisile ngomzuzu okugqibela ebomini bukavuyo. uThixo ukudibanise novuyo for ukuba yena athi xa engena kumusa wakhe angene enyulu ngegemini lakho. Isepiti ke mntasekhaya ubana awufumananga ixesha le-enough naye but it was not your time. uThixo besebenza ngawe mvuma uthi Thixo ndenzele idini ndiyavuma. uThixo into abayifuna kuwe ngela xesha le-memory service ka-Inga ekudibanisa novuyo. uvuyo biza mna ndiphaa athi kuye kum zonke uyabona le ntombazana ibe nozininzi phaa ngumfa
umfazi wam ndicela undizele yena ndaya kuwe xa ndifika kuwe uthi kum uyabona zonke laa ndoda kubenapha ngumyeni wam engasathini hayibo kamafana ndizathetha umyalezo kuwe that was it uthixo wayegqibile ngovuyo wayemfunela kuthixo ubenemona ngovuyo so he was beautiful inside and out akafunanga ukuba ahambe emhlabeni engazizani nobuso wakhe and ngelishwa ke mntasekhaya umntu usebenzisa umntu uGod wasebenzisa wena awuzumquestion uthixo inye into xa uthandaza uyicele kuthixo uzawuthi Thixo ndinika amandla okumelana nale ngxaki endicinga ubingaka undinika yona awuzumbuza ubana kutheni ndinika amandla okuqoba and ukuthi kakunzima zona ungene ngotshini uthethe nothixo ngoba nguye ethande wena benanganinzi abantu abanabathemba but you ndidibane sesithi heyi laa nto undifake kuyo ndikhonza ngecawa bethu 6 that God asimbuzi uthi and mamela ndikuxelele angazityulwa ngumntu but when as a believer you know ukuthi uvuyo ukuthixo uyayazi ubana you're not gonna fight you're not gonna dig about what happened because you know the time was right God was there God wavuyo enkosi Oh,
eli thuba. Mandithathe eli thuba ndibulise utata wam, utata uLudo Mzonke, nomama wam, umama uLudo Mzonke. Family yam, family yamaCirha, family yamaKwayi, nabasondeleyo, family yakwaMthumeni, uSithathu, uChisano, Ndebe, uKhuphuyi. Ndiyanibulisa ndingalibelanga tofana former minister Mr. Mani eliphaa ngasemva all the way from Pretoria. Ndiyabulisa tata, izihlobo zam ezisuka eKapa ezizosixhasa kulo msebenzi. Bendifuna usuka phaa ke ngexesha tata uMngane ndima kulaa kona, ndifuna ukubonisa indlela ebesihleli ngayo nale jongwana. Nasi bentwana, umkhwenyana wam, mandiyithathe mani le walk ukwenzela into yoba xa ingathi nesi space esincinci uba ebesithi xa besihleli e-sitting room esiyawulala nditsho phaa endlini mna apha eNcera ededi sowabeka ndidashapha Sithathu mani xa ndizawubona nangomso mna napho siloba because nangomso isekwayimpangela yabo. Usapho lwakwaMthumeni ndiyalibona eli nxeba linzulu nakum, kodwa heyi hayi mani hleli naye lo mfana lona ibengumntanam nyhani. Ndikhumbula xa ndigqibezela le nto ibithethwa intombi yam phaya, ithi intombi yam ayinyathele inkundla noSithathu, ndiyibambe ngesandla ndabuza ndikusepha, wathi ndiyisetata. Wathi ndiyisetata. Bekuthiwa kunyuka kapha emtshatweni akusoloko kumthebelele, hayi akusoloko kumthebelele. Sizawuthetha apha mntanam njenge kwazintoni zami i-signpost zithe ebhayi kungapha, akunakuyibuza ingazange iye ebhayi kodwa ixela uba ibhayi kungapha, iPretoria kungapha. Asikafiki kule ndawo kuyo, kodwa ke sinalo ithemba elithi uThixo yena uyazazi into zakhe, uyasazi isiqalo isiphelo kwalapha ekuqaleni. Besihleli kamandi novuyo nakuloo maginqiginqi bawuSithathu mfundisi wam, nakuloo maginqiginqi liyiqhwithize laa nto le isijamele uphuma ngomnyango, uthi iplastikana zayo uphuma ngomnyango, kodwa thuthuza zelapha akho nto umbuzayo ke. Nathi asilandi into yoba bekuthini na. Hayi Sithathu kube mandi tata mani, kube mandi, kube mandi, hleli kamandi nalo mfana mani, kamandi. Yazi laa nto ubona uba nabantwana babakho unamacebo lo mfu, unamacebo, kodwa ndiqonda uba engenxesha undicebisa kwi-timing yam but seyiba enguye ke ngoku ingathi uyaqonda ngaphezu kwam. Okay, undincokolele ngoNowela apha ngenye imini, ancokole kuthi ngubani fana yakho Nowela uGwatyuni, athi umdekatisa bravo ambize ke uhlobo ambiza ngalo. Ndithi aba ndiyayazi laa layithi ke yandisifana nayo, iyayazi ngokwayo ukuthi ubuze ngam, iyandazi nayo, siyazana. Senjwa ke bendihleli kamandi noSithathu mani, ndihleli kamandi noSithathu. Kangoba sahlukana noSithathu ezandithengela isikuta, isikuta soyawukhangela iingomo. Kodwa ke ndiyibone ke ifuna ukwenza wake mna ke zashiya apha, ndizamkana apha ekhaya ndishiya apha ekampini ndiyamyokhangela iingomo zam. Senjwa bendihleli kamandi noSithathu apha e-East Bank
kule mikhutho bahambe behlala bantwana bam nandlu ndandiyithenge ebudala ndandiyihlalisa endlini nazo ngosesemdantsane nayo indlu lapha elalini nayo indlu ndathi mani khaniphume endinombre nto mani khaninatsekeni lungisani le ndlu lena mani lungisani abantu bapha bebengamazi ke beyazi intombi xa bebuzana kodwa hayi unemzi ubuyile babeyazi ke intombi ndathi mani lungisani le ndlu mani ke ndihlale kuyo mani nditsho uba andizange ndinyoleke le mali yakhe mani uvuyo ndithi kuba le ndlu ndayithenga vuyo khandinike noba ihafu yalaa mali ndandithenge kuyo ndijonge izinto anazo ndandingajonga nto anazo vuyo ndimthanda njengomntanam wonke angiba ndifuna ukutyaba nasebantwaneni bam nabantwana bam bazikhulele bazenzele iinto zabo nditsho uba ndimthandile lo mfana lo zimele sithathu kodwa ke hayi hamba sithathu hamba enkosi mandibulele nami elithuba tofana enkosi kakhulu Bawo kavuka ndithi mandiqale ndixelele abantwana bakavuka nabantwana bakawabo sithe umka kwabhutwethu usiziwe sathi kazi ngubani azawuphinda aye kwanoNtshinga kuSentane ngoba ibinguye uthena kavuya bebathatha bonke nabantakwabo bayotsho kwanoNtshinga ekhaya kazi kuzabakho bani na sicela uThixo lenze icebo kanti uvulo imamele laa nto kwenzekile basuke kutamkhulu phakanoNtshinga uvuyo uthathe ikhwantam yakhe intsha wababeleka bonke ifemeli yasekhaya wavala esasikroba besikhala kazi ke ngoku nangoku ndisatsho uba ngubani ke ngoku ozaphila angene endaweni kavulo ngoba loku abantu baphelile abadala kusheka abantwana ngoku akho bantu abantwana bethu abazali yaye ke singapha sisiye lobhongo apha esithathini ndiyacela fekela kakuthumele esithathini sikhanyane sibe banye sibe ivuma ndithanda uba imvula iyanetha andizungezi kuvuyo ndithi ke khemafu enciba igcwele ndiyajikela ngegquba ndathi andinokwazi ungezi kuvuyo ngoba kaloku ndicinga amazwi babantu bathethe kuvuyo ngebefika utamkhulu ndathi vuyo mntana mnakwethu kudala uhamba apha ekhaya kodwa into endiyifunayo kuwe ngoba akho mntu ekhaya ndifuna uba nomlingane uvuyo nyhani uyenzile loo nto leyo wandifowunela uvuyo wathi dadobawo esasabhokuni besengaso sindisivile ndithathile wade wathi uvuyo kum ndiyakucela dadobawo ndifuna ukuzokuthatha khe ndikuvise kamandi ndithi nonkosikazi wam ndifuna ukubonisa ndileyo ndifuna laa ndlu singazange uyongena phaa loo nyathelo ngoku namhlanje ulenkunzima ephika ndizothetha mntu ndithathile ke mna ke ndiyelo
Ndiyabulisa. Nome apha nguVyokazi Mthumeni. Umasithathu, Gcisana uNdebe ukhophoyo yasenkomo sibomvu. Uzalwa nguMampandla, umbona, ushayile, ukhipha ukatyeketeke. Ndingumzukulwana waseMamfeneni. Ndingumzukulwana waseMazangweni. Bhuti. Wena sikhuliswa njengabazali abanothando. Qha basinike i-tough love. Bebetyhala ngesifuba ukuthi babe nezinto abanazo. Besikhuliswa ngabazali abangenasikolo. Kodwa abazali bethu into bebenazo. Kukho abantu abenesikolo abangakhange bakhona ukufikelela kuzo. Uye wasiprova nawe bhuti apha ekuphileni kwakho. Wapitiliza njengabazali bakho. Uye wazibamba imfundiso zabazali bakho. Siye sikhule ke singabantwana. Sizenze imistakes ebomini. Kodwa ndiye ndakuthanda ngendlela endiye ndakubona ukhula ngayo. Ndiyayazi undala kum. But ndiye ndathi xa ndojonga ndabona uyidyana. Ndithi xa ndijongayo ngoku ndibona uba umkile. Andilili ngoba kubuhlungu, qha ndililiswa ngoba funeke ndikhulile. Samkelwa ngabazali sibancinci. Ndithi xa ndithandazayo ndithi Thixo ndiyabulela ngoba yihasi. Ngoba if into endinazo namhlanje ngendingenazo ife nabazali ngendisispoiled brat. Qha ngoba funeke ndizazi ndingumama ndingutata empilweni yam. Funeke ndityhale ngesifuba. Funeke ndibe strong. Thina ekhaya sinentliziyo ezincinci. Qha ungaboni ngathi xa ujongile lo muntu ustrong, asikho strong thina. Asikho strong, sinentliziyo ezincinci. Qha sikhuliswe nge-tough love. Umama ebesithi kayithetha nam, athek akaminishi akakubulwile akalwanga but ukufundisa uba zama ukuziphilela and into ekhaya kuzube nayo funeka uyisebenzele. Bendisitsha lilanga mna xa ndise-for school holidays apha enceda ndithengisa iveji ndixwaye ndihamba nosihle ndihlala senyuka no-Annelise ikhazini yam unodingi. Athi umama ndithi mama ndibawela into ethile athi andizuqala ngawe ngoba wena ngowam. Zawuqala ngaba bangengobam. Ekhaya ibingumzi wabantu bonke. Ekhaya bekugcwala amageza ngenxa yam. Athi umama yho umzi wam waze wagcwala amageza mntanam. Umama bebamkela aba bantu bengabagxothi. Ngangibuhlungu ngoba ufuna ndibe mdala ndingafuni uba mdala. Izinto bendifika ekhaya seziredi. Sewuzenzile. Seziredi zonke izinto kodwa ngoku esi simo siyesendehlela. Le 10 yakho bendinojonga ndibhekabheke ndicinge ndithi shu hayi sani. Khumbula lo bhuti ekhuleni kwami elilola masa bendisindawo ndimdala athi wena bululwa ndini insente wena. Ndithi xa ndiqala uthetha ndiphendule andawukhaba esifubeni ndidala kuwe. Ekhaya abazali bam bebengathanda ubetha kakhulu. Ebendibetha ubhuti. Ngoyena mntu oniqeqeshileyo ubhuti. Ebendibetha because ebengafuni ndiyuze out there. Ubhuti ebendiprotector from izinto ezingaphandle. Ebendinikeza i-tough love. Besithi ndothi kanti sithi into andinayo. Athi yintoni leyo ngenayo. Uyandiphoxa but athi yeyiphi le number uyisebenzisayo. Andithumelele. Sometimes ndimqhathe ndithi ndishota ngegrosari. Igrosari ikhona qha ndiyazazi ndifuna ntoni. Ebezayithumela imali. Athi nawe suka utshintsha inamba kokonga ndiyazi uba kutheni ndithi yandilahlela. Bhuti fanele undenze ABCD. Athi awunjeza usini. Xa seyokunjeza akazuthetha loo nto. Ciba mbuza ubethwa. Kazubethwa uzathi entsheza khawuthini into ethile phaa. Ndophukile. Ndilimele. Kodwa ke kuyintando kaThixo. Akho nto endinoyenza mntakamama. Ndiyabulela uthando lwakho. Ndibulela nokundithungela iimpahla zoonodoli. Naxa uzongomayo undikhulela amacici ngenkani. Xa uwalahlile kubethwe mna ngumama. Undithandile bra. Uyithandile ifemeli yam. Usenzele okuhle. Yobhuti mfethu. Ndiyabulela kodwa ixesha endisipende nawe. Ndiyabulela ndonakele emphefumlweni. Ndixhelekile. Kodwa ndiyamthemba uThixo empilweni yam.
ngoba bendomelezile ndiyazi. Ndiyamethemba uThixo, ndihlala ndikhala kuye, ndiyawathemba namanyanga asekhaya. Ndicela kule ndawo leli kuyo ube lidlozi elihle, uzibonakalise esithathu, Chisana Ndebe Khophoyi. Amboba lidlozi elihle mfethu, umlalala ngoxolo mntakama. Siyabulela. Mamtaseka uphakamisa utata uthwele zajikise. Ngonje phambi koba ndibize utata ubulela sizoya emadlakeni. Ngizawunika utata wethu owelizwi umfundisi izimvu zakho Mr. L. Ay, tú me atamaya. Hallelujah. Makabongwe uThixo. Ngikwe stopwatch. Sizawuqalwa ubalwa. Sizawucela ke kanifundele apha nabani na oneBhayibhile ekufuphi. Nawe masiqhu ngafunda. Incwadi yamaRoma isahluko seseshumi elinesibini iverse ku17 uya ku19. Akekho nonifundela nje. AmaRoma chapter 12 verse number 17, 18 and 19. Yeah. Nganifundela mama. Asinamphathela umboko kulanda okuyo. Incwadi yabaseRoma. Again. Chapter number 12. Chapter number 12. Verse number 17. Verse number 17. Ningabubuyekezi ububi ngobubi. Antifa mama. Ningabubuyekezi ububi ngobubi. Nakubani na. Thathelelani okuhle emehlweni abantu bonke. Ukuba kunokwenzeka okukokwenu nina, hlalani ninoxolo nabantu bonke. Musani ukuziphindezela zintanda. Phinda le ndawo musani. Musani ukuziphindezela zintanda. Yikhweleleni ingqumbo. Kuba kubhaliwe kwathiwa impindezelo yeyam. Kubhaliwe kwathiwa ni? Kubhaliwe kwathiwa impindezelo yeyam. Utsho bani? Uyakubuyekeza mna itsho inkosi. Amen. Amen. Baba egameni lakho elinamandla. Yise wenkosi enguYesu Kristu. Kuyagodukwa kuphethakele. Emva kwale ngqungquthela Thixo ingaka kaBhutvuyo. Emveni komsebenzi ongaka Thixo wethu nali ilizwi lakho libekiwe. Likukudla sakulamba. Lingamanzi sakunqanwa. Enkosi Thixo wethu sibuyise usibuyisele elizwini lakho nangoku Thixo ebemkuBhutvuyo ubukhona njengoThixo ungayilahli le family ungayishiyi nabantwana bakhe nonkosikazi
kwincwadi yokumkani utshilo umnatshana hamba phakathi kwekilete lejordani akhona apho amanzi usele khona. Enkosi Thixo lamandla sibuvile ubukhona bakho emva kwemvusele bengaka bomeleze Thixo masivuthe Thixo izibingelelo zekhaya. Hlala Thixo ebantwini bakho egameni lenkosi uJesu Kristu umNazaretha ongcwele. Haleluya, amen. Haleluya. Amen. Sibulela mongameli. Manje thathe emva kwemini mntakasiyoka elithuba ndiphinde ndibulise kuyo yonke le nkundla manje ize la ntaka ndithi inqa. Haleluya. Amen. Ensibazana awuzuyazi ke le wena enqa ngoba seyaba extinct. Mandiphinde ndivele ngapha ndizazisela igama nguludwe ufane ngumzonke. Haleluya. Amen. Ndihayarishiwe ngisuka kude ngilele apha entoni King Park sazi kaloku mna la young smart uthuba King Park lo. Haleluya. Hayarishiwe. Haleluya. Ngokuzalwa nzalelwa apha eNtsenyeho a16 khulele phambi manje sinqonelwa kugqusha phambi. Haleluya. Kodwa ngokukhula ngikhulela apha eStart Park manje nihayarishiwe ngoku suka kude bandla kwethu. Amen. Apha eMpintshi. Haleluya. Suka kude nexesha lami libalulekile ke ngoku ndisuka kude. Zininzi potholes lapha endleleni ndisuka kude. Ndithe xa bendilungiselela mama uMtumeni ngokuthiwa ngumama uMtumeni intshumayelo yami yaphatha ndiyeke ahlangana nombongo. Qonda ba lo mbongo ingathi uyafuna uthetha ngosithathu. Okay. Okunamke uthiwa ndingusithathu. Umama oqinisekile ba ndingusithathu nyanga. Haleluya. Thetha ngayithetha. Haleluya. Uthiwa ndingusithathu. Haleluya. Haleluya. Uthi lo mbongo, I am a soldier, a prayer warrior of the army of my God. The Lord Jesus Christ is my commanding officer. The Holy Bible is my code of conduct. Faith, prayer, and the word are my weapons of warfare. I have been taught by the Holy Spirit, trained by experience, tried by adversity, and tested by fire. Now put Vuyo esithi ke yena ke, I am a volunteer in this army. I am enlisted for eternity. I will either retire in this army at the rapture or die in this army. Ndicela uphela kweso stanza. Xa bendifunda uyehla wona lo mbongo. Xa bendiwujonga lo mbongo ndaqonda ba nale ntsho. Anaxesha lide banda kwethu. I think ukumazi uba usithathu lo mfo. Ndimazi apha ku2024. Anaxesha lide ndimazile kodwa kule minyaka mibinana ndimazile ndazilikhulu. Mandiqale ndithi bencokola ngobethwe ngahayarishiwe. Amen. Amen. Ndibe nethuba lokuba ndimamkelise uYesu noba ke udecide yena umamkela ngomlomo emveni kwam athethe enye andizuyiphendula wena nawe uyazi wedwa leyo. Mna mntu okhe wamamkelisa uYesu ndiyamguqisa phambi ekunye nonkosikazi wakhe ndiyafondile ukawuguqa. Uthi seguqile akhosho balingumlenze seleft loguqe ngalo uthi ndicela ungaguqi ngalo wase right. Ndibuza ke ngoku yintoni nafundisa umfundisa kaphikiswa. Amen. Athi thetha mamcirha. Athi mamcirha hayi kaloku unentsimbi lo. Intsimbi uvuka ingqondo sesinaphakela umuntu unesibhamu lo. Ukuze uthini xa uthi unentsimbi kuba hayi apha emlenzeni wafakwa intsimbi. Ndike mna hayi enze umfuzisele ngathi uguqileke ndingabuyiseli umva intsimbi yakho na. Amen. Amen. Amatyeli ngamatyeli
ukhe wangena kula office yam inye into bendingayithandi kanti benayo ofisini ifowuni yakhe ayicinga ndikhalimile uthi uthetha naye kancinci iyafowuna ifowuni athi hambani novala le taxi phaa e-Oxford ndibuza ezi taxi umane uzinqanda azizukuxabanisa nam kuthi hayi aba bantu mabangabe abantu ndibuza ke mna kayiphi into ugqibela kwam uthetha naye ekulapha ngoJanuwari uthe kum Mamfene lo mfana theka uthandaze tata hey kuzawufiwa phaa eofisini kuzawufunda ndibuza uthetha ukuthini uthi akukho kutshintshwa iofisi ngoku kuzawufiwa andikwazanga ke oku kufiwa ebexela yena ngoba uthe kum kutshintshwa iofisi ndagqibela ke ukuba serenkini ndingumgqobhi haleluya kwazi Vincent zange ndifikelele phaa so andizuyazi into yaseofisini so andiyazi ndiyayicela laa nto seofisini kungaphindi kufiwe ngoku haleluya bandakwethu intliziyo yam inzima yona ke ndiziva ndilahlekelwa ngamazwi okuthetha ngoba silahlekelwe ngunyana bambi balahlekelwe ngumkhwenyana bambi ombi ulahlekelwe ngumyeni ombi ulahlekelwe ngukhazini kubhuti utata omncinci umalume haleluya sime apha sithe ngqwangqwe kule lali yakwaSobhelite sonke sijonge le bhokisi akagulanga lo mfu amen ayobhokisi yomntu lona ekuthiwa ebefunyenwe yi-COVID-19 sinxibanga zimaski ebengekabi nahlaba ebesaze ngobuso elizweni haleluya yindoda leni ibiphuma isithi iyolwela ikhaya layo iyozama uba singacimi isibane ekhaya abantwana bakowayo balale betyile abantwana bayo balale betyile haleluya Amen. but endaweni yoba abuye nesikhafutina kutyiwe usike wabuya sengathethi kodwa unkosikazi wakhe makazofanisa uba nguye nalo haleluya bandakwethu ubundlobongela obungenileyo kwezothutho busibangela namhlanje into yobana sibone into yoba kwisebe lezothutho kwicandelo lezothutho ingathi asinayo ingqalelo yobomi bomntu ahlabelela umhlabeleli ebuza kwincwadi yendumiso uba Thixo uyintoni nomntu le nto umnonelele kangaka asikafikeleli thina kwela sebe lezothutho haleluya ukufikelela kuqonde sibuze umbuzo uyintoni nomntu haleluya Amen. uwe sisinazo lepahla kubantwana bakabhutfuyo kubazali bakhe kwifamily yakhe iphela izihlobo zakhe ifuna niyazi thatha umphefumlo wakhe haleluya and into ebuhlungu yeyokubana zihlobo zam ubakho nto siyenzayo akwabo odata abasebenza apha eziteksini eziofisini ii-officials ezikhoyo bezindiva ubakho nto siyenzayo ngaleni nto basebaninzi abazali abazawungcwaba abantwana babo before time ayikokufa oku okwamkelekayo haleluya Amen. khona ukufa uqonda uba ewe ke noba bekuthiwani na kodwa sizamile haleluya Amen. kuzawude kube nini mzi wakwa-Elta mzi kaNcedo awudibanisa nengadibani imibutho ngoba zonke kuthi thina bazi-passengers kuyafana mzi kaNelta kuzawude kube nini simane kancinci singonwabe ezingcwabeni singqolelwa ziimbumbulu ngoba sishiwa koogqabeni kuzawude kube nini into yobana xa siphumayo uthe omnye utata xa bethetha wathi sithi thina singodrayiva kasiphume endlini sibhabhayisa iifemeli zethu abantwana bethu sihamba singazazi uba sizawubuya sisaphila kuzawude kube nini kunje mayitshintshe le meko and into itshintsha ngomntu haleluya Amen. andizuphika ndithi ubhutfuye beyingelosi because zikhona izinto andixelele zona yonke into endiyaziyo ngaye ngendive ngaye but into endiyithandayo kule chapter yokugqibela wobomi bakhe uthi kum ingaske abafana bakwi-CIT haleluya Amen. i-CIT ke ithi Chintsa Indian Ocean Transkei
CIT ukuthi abafana bakwi-CIT ingaske babone intoba akusekho bomi pha eChintsa e-Indian Ocean naseTranskei. Uthi ekugqibeleni into ephuma uyakuyikhumbula ke sisinezo lento wawukhona nawe ekugqibeleni into ephumayo uhleli nje amapolisa ayawina. Amen. Ndithetha apha bandakwethu nomuntu bendimane ndifonelwa kodwa ndiyabulela into yoba apha ku-2025 andifowunelwanga. Bengicimba isichitho mna silapha eGompo bathi bothi bahambile eGompo basemalinda zange ndiphinde ndifowunelwe ukuthi silapha eGompo. Na uyazi ke sithatha into xa kufowunwe ekuseni ukuthi silapha eGompo ibiba yintoni na. Kodwa ever since bahamba eGompo bathi mayemalinda sandayifumana icall thina ndalala. Akuwesa apha e7 Delani icall ebendilindele bekuthiwa ndisazoboniswa indlu kwakhiwa idonga igqitywe. Haleluya. Ndimbuze ke notata caba wenza igate awuzuxabana ke ngokunenye intombi yakho ngoba ubundibanisela uba igate egquna uba ukayenzi kodwa ubhizi wenza igate komnye umntana kodwa yayifuna uqala leya segquna wathi hayi akhuphe eqala imali apha andiyazi ke imali yantoni ikhutshiweyo abanye ke kha bayikhuphe mandiyiyeke naleyo. Kodwa kasifunda kwincwadi yamaRoma siyamva uPawulos uyathetha apha bantakwethu uthi masingabuyisi ububi obubi. Ndicela mna abahlobo bakabhutvuyo abase-intelligence sebeyifumene ngoba bantakwethu mandinixelele abona abantu apha eSouth Africa abaphethe i-intelligence konoteksi more than amapolisa. Abona abantu abaphethe i-intelligence apha eSouth Africa kwakuluthishwa apha iSouth Africa eGauteng naseDurban kodwa phe Kids Beach zange kuluthishwe ngoba yaba ngonoteksi abavala apha bathi not apha kule mall yethu enhle ngaphezulu kweHemingways. Haleluya. So uyaziwa noba uyapha kwinkunzi ubalekela kwakho erenkini ufika ube safe. Njengoba ndithetha ngoku ndiyayazi uba sekusaziwa uba ngubani na lo ebephula itrigger okanye ngobani na akho manamanakana. Ndizokuthi namhlanje ngokubalandelela nenza into ngaloo nto ngempintshi yakho nge-out yakho ngomjita wakho i-revenge ayisukunceda ngandawo. Into ezawulandela sizawubeka iibhokisi zibe yi-20 apha zilandelelane ngoba bantwana kwethu ububi zange bayihluthisa intliziyo yomntu. Kodwa masingakhathazeki masime ezwini likaThixo sisazi yokuba imbuyekezo the revenge is of the Lord. Akho into emnandi njengomntu olwelwa lizulu. Yabona ka ulwelwa lizulu yabayeka bakulwe. Yabona ka ulwelwa lizulu uyabayeka ibe ngathi bakuthatha i-advantage but ngenxa yobuyazi ukuba ndinommulo hlengi ndinomlweli wam uyakhula izulu liphakame lathi uphakame izulu liyakulwela. Ndifuna abantu nabantu bazithembile omnye uthembele into omnye uthembele ya into omnye uthembele ya into kwabantu abayaziyo uba ndinelibhanti mna ndizudubuleke kwabantu abayaziyo uba ndinale ngcambu mna ndizawuphumukana izawuba ngandiyisephe emanzini but ndifuna unazisa zihlobo zam ayizusikhulula ayizusakha isizwe into yokubana silwe. Ndiyayazi ingoma enaniyicula komnye uDisemba esithi I will fight fire by fire. Ndizothi namhlanje fire by fire will not quench fire because two wrongs never make one right. Emsindweni we ngoba into emnandi ngophendulelwa nguThixo. Ukuphendulela uThixo sewuthule wena. Ukuphendulela uThixo ngendlela ongayicinganga. Into emnandi ngolwelwa ngumoya oyingcwele yintoba awudakisi izandla zakho ufana noDavide kwiNdumiso 34 athi Yehova bambana nababambana nami yilwa nababambana nami ubunikhanda nengcweletsheshe undilwele. Sotsho namhlanje
Ndizotsho namhlanje singayenza imistake apha. Singayenza imistake apha sisifofu. Yoba sehle. Ngoba nathi singayizama i-20,000. Andanoba inkunzi noba inkaba okanye imazi siyifumana. Ibakhangele. But it means ke ngoku into yobana sehlile kubuqaqawulo uthixo sibeke khona. Saya kwi-level yawo. We cannot stop that low. Kufuna kale siphukayo basijongele phezulu. Ngoba uthixo uphakamisile. Ngexesha lelemlindele. Mamtixha mhlawumbi nalapha emzini wakho besithi sakhe simbone. Into yoba ngowasozalibeke kuba lolo ebezeka yakekho ubabonisa into yoba bendingathandi kuphela loo nzekayo ndithanda neli khaya lakho. Ayenzi. Andizazi izinto zekhaya ngexesha bekulungiselela. Xa kulungiselela ukufa kuyakwazi unyathelwa nekonsini. Ndicela ke ngoku ningathathi inqala. Ndicela ngoba niyifemeli enye. Ngenye imini navuma nathi abantwana babini bazawenza amagqirha nesithathu ibe ngabantu abanye. And nansi into ebuhlungu ke ngoku into yoba noba kuthini na khumbulani ilasbon yakhe lo mfana ike halala phaa elife beningonwabanga nobabini magqirha nani sithathu ninqunqa phaa umntana engakwazi uziphefumulela. Meaning ukwazile ndifuna nikhumbule ezaa zinto. Hayi nikhumbule ezaa zinto. Ndifuna siyazi ukuba yona kodwa yona i-revenge ne-vengeance izawuba khona but ayiveli kuthi because evela kuthi izasibangela soma phaa i-Fleet Street kodwa evela kuyehova isibangela siphume sitshaya uyehova isiphendulela apho esingazikhona athi ndibuhambela ubugwenxa kwisizukulwana sesini nesesithathu. Masingavumeli umoya wodlame, masingavumeli umoya wenzondo, masingavumeli umsindo. Nanku umsindo bathandekayo, umsindo is an absence of thinking. Awukwazi uba nomsindo uphinde ucinge, awukwazi uba nomsindo uphinde uqiqe uhlikihle. Emsindweni awunomsindo uthatha zonke i-reasoning yonke i-logic uyibeke ecaleni uthethe umsindo. Yabona umfazi onomsindo ojololeyo uyayithatha ihambile azophule zonke ifestire endlini ophule ifriji ophule ezemoto waqehla umsindo athi what a waste. Kodwa umfazi ongalawulwanga umsindo utenzelwe le nto angayithandiyo. Amen. Acinge ungaze ushiye umyeni wakho kube ejolile. Andini malijolani bayini awunoqhithwa mani inkazana because le nkazana lento ifunayo yilento unayo uzamvumela ntoni. So ndizama ukuthi isihlobo zami, how do we honor the memory kaVuyo? We honor the memory ngothatha into zinhle ngaye sizi-implement ezimpilweni zethu, not ngokhangela imbumbulu sithi kancinci kancinci sizawubafumana bangavela bona kodwa bayekele kuyehova. Because ayona nto ibuhlungu ayikokufa kwakhe lo mfana because ebezawufa yena. Ayishem ebezawufa nobe befe nini njengamba ndizawufa. Nami ndingathi ndiphuma apha ngoku. Haleluya. Bayabonakala nabangekho sho ngentsindiso yabo ngoku. Funeka ndamkelisa uYesu ngoku. Because xa usho ngentsindiso yakho kuza ngizama umoya ongcwele undithathe ndigoduke. Haleluya. Babe khona otata bayibambaza lemipilo lapha esiphakathini. Sendiyagqiba ngoku. But nansi into endiyicelayo bootata bam, nansi into endiyicelayo boomama bam, sesivala sesigoduka. Nansi into endiyicelayo, masinikele kuyehova, masinikele kuThixo, masithi Thixo ubukho wawukho. Ukhe wasi akaqala usinde embumbulwini lo mfana, akaqali wake lo mfo akavuka kanti kuzawuvinywa e-ofisini kwadutyulwa abantu emele uphaa e-ofisini yena qala but belingekafiki lixa. Kodwa kanti ndiza nihlekisa ke bathandekayo, wathi lo mfana hana
andikho weak mna andikho weak abazondifumana njalo haleluya but bekufikile ixesha lakhe but into ebuhlungu yoba mna ndivumile uba ndibe sisikhuni sokotsha ndibe indlela yakhe yohamba mandingavumeli loo nto mawasonele loo mazwi sixoleni usapho lasekhaya mzi wakwa-elta mzi wakwancedo mzi wakwamtumeni mzi wakwamgoli masiyamkeleni haleluya andifuni nokuthi inkosi ethathileyo kodwa masamkeleni sekunjalo ngoba ayikho into esinoyenza noba singathatha intonga ezo ntonga sizithathileyo azizumbuyisi masifumane amazwi bawujambazi afumaneka kuDavide athi uDavide wawuvunyeleza uba umkile umfundisi wakho ke njengosithathu yakuvumela bobuse namandla otshata ukhangele elinye isoka mntanam uyawulinda eli xesha ikhaya likunikeza lo mncinci gqithi into yobana haleluya umncinci gqithi ndiyakhulula uyawunika eli xesha bathi sila ngalo uyazibona ubusesegemini ungene phaa egemini haleluya bakamameli tu haleluya ngoba naku bamamelayo bayabawela ukuya phaa haleluya so ayithi loo nto makuthini kodwa uzukungena egemini ungene wedwa uthathe ilifa alishiye abantwana bakho ungene ukuthi hayi lo ndithandileyo akandithandanga neento zakhe thande mna ndedwa sawudibana etshatshalazini sodwa funa niyazi bathandekayo zininzi into ezithethekayo zininzi izinto ezenzekayo baninzi abantu abazizinto asizuvuma thina sisifofu ukwazi le nto bayaziyo ngobhiti wethu sizawukwazi le siyaziyo ngoba nasemgxobhozweni iyakhula inyibiba nasemgxobhozweni into endiyithanda ngenyibiba ikhula emgxobhozweni kumanzi amdaka nyutunyutu anukayo kodwa inyibiba izixelela into enye ukukhula kwam emgxobhozweni ukuzalwa kwam emgxobhozweni ayithi loo nto ndizawufela emgxobhozweni kodwa ukufa kwenyibiba siyibona ifela ebhonituni ungene kwindlu ye-7 million imile laa nto leya ewe ndiphuma amanzini anukayo kodwa ndifela kwindlu ye-7 million funa siyazi into yobana apho siphuma khona ayithethi uba sizawuphelela phi wenza uthixo ngomntana ongaka aphuma abantu kwendawo ngendawo it means he has touched lives bantakwethu ukubana ugqatso lwakhe akulufezanga andilazi olunye ugqatso ingxaki yobana thina sinike umnyinge uba umntu kufuneka aphile iminyaka enga hayi kanti umntu bantakwethu uphila uba wakho wayidlala i-TV game sadlala machine ufake 50 cents uba no-life wakho uyakumkhumbula omastafa phaa ubadlala uno-life wakho ulife wakho uyucutheka kancinci wakuba red kuthiwe one life left emveni koko uyathutha uyagoduka lo mfo ukugqiba kwakhe indima yakhe uqokelele zakhe agoduke nababesiza bavuleleni bangene bayanqonqoza bavuleleni bangene nababesiza bavuleleni bangene bayanqonqoza bavuleleni amen funa ke ngalo mazwi sibavulela sivule inhliziyo zethu simamkele uYesu ahlale kuthi sawucela ke unike nakutata ebesiqhubela le nkonzo ndiyabulela kakhulu phakamisa lo tata uzobulela ne phakamisa lo tata uzobulela Mr Mkhutukana bulela aba bantu balapha ibhala kulo hlobo kwakho boys tata phakamisa
sithathele u-14 Thixo akunangqaleko Thixo akunangqaleko Thixo akuna aleko Thixo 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 akuna angibekho Ndibulise abefundisi ndibulise ikwaya ndibulise ifemeli yasesitapheni kwaMthumeni ndibulise ifemeli yamacirha kwaMguti ndibulise ifemeli yamaMfele ndibulise ifemeli yamaMpala ndibulise ihlobo ezalamana naye wonke umuntu olapha mandindibulise ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu molweni bazali zodwa zibeke zonke futhi tshabalala konke kodwa inye into uThixo yena uyawusekelisa ndisondeza bethunana uza kwenza ilizwi lombulelo kwezi family ngokuphathisana nalo msebenzi ifamily yakwaMguti nefamily yakwaMthumeni andivanga nto yokokuba beke bakhombane ngenini kuhle ukubambisana xa kukho umsebenzi okumelana ndimapha ndibuhlungu kakhulu ngalo mfana lo mfana kulo nyanga apha lipheleyo fika phaa kum sondelele kakhulu nam bendisondelele kakhulu nabazali bakhe wathi dedi ithi kandibiza dedi kathi tata ithi dedi zekuwe mfuna unkosikazi wenza nomazako zako kavuyo ndim owaya emacirheni ndiyocela ubuhlobo fika ndathi ndizocela isitye esihle sokutyela phaa ekhaya endisibonwe apho emacirheni funa ukuthi nqemzwi wamacirha nqemzwi wesithathu hlanga luhle nehlanga masinyamezele yaye ukufa kona kubekwe nakomngakanani
kodwa uThixo wenza icebo lokuba udibanisa abantwana bobabili. Ufuna ukuthi nqe mntanam Thixo uyawuhlalekho kwindawo ethi phaya ncwadi kaJeremiya 28 funde pha yama 29 uthi ihlobo enicinga ngalo nina mna ndicingi ngalo kodwa into endicingayo yeyokuba ndinike ithemba nekamva. Uthi xa ndinike ithemba nekamva funa ukuthi ke akonakalanga nto kuphelanga bomi kuni nina abahleliyo. Funa ukuthi zigcina abantwana ufuye yena nto abekuthathele yona, thathele ukugcina ikhaya lakhe, khulisa ikhaya lakhe, gcina abantwana bakho kwabo, gcina ifemeli yakhe. Lo mntana besibeleke sonke besibelekile lo mntana, sonke besibelekile, uthanda yonke ifemeli yakhe uvuyo. Funa nomelele ungapheli ubuhlobo phakathi komza kwaMthumeni nomzasimacirheni. Kwakubakho ingxaki sikhona nisibize sizokwazi basiyilungise. Thela ukuthobelana kwemandi inye kukuthobelana basikuthobelene sahlala kakuhle ngoxolo. Cela ukuthi bantu bakwethu wonke umuntu olapha uyabulelwa apha kwaMthumeni nosuka kwindawo ngeendawo nabahlali abathe benza landlu yalo mfana balapha evillage 3 bayabulelwa kakhulu umzuba kwaMthumeni. Nomzi kutorhwana wonoteksi nawo siyabulela ngendlela bebesebenza ngawo. Noyesu akukhange kube lula ubheka kwakhe enqamlezweni, wenzakaliswe ngabantu abebehamba naye, kodwa kajika yena wasazi into yoba isiphelo sakhe ngukunqamleza. Engayanga enqamlezweni lingachithakalanga igazi lakhe asinakuphila thina. Funa ukuthi ke zenibangele sibambelele kumbangi nomgqibeleli onguYesu Kristu. Thixo akanangqaleko, Thixo akanangqibeko kwiindaweni zonke kongela ixesha lonke. Thixo yena kapheli. Ngaloo mazwi ndiyabulela Nkosi kakhulu. Indlela bethuna sizawuphuma sijikele nje apha, asizawuyihamba ngenyawo, asina ngezithuthi pha, sawulandela nje le moto izawube ilayithe umzimba. Esinye ke isicelo esicelweyo apha ekhaya efemelini, xa sibuye emadlakeni sizawubuyela kwalapha, amanzi ashushu sizawafumane lapha. Enkosi kakhulu. Mandibulele bawugcina siyabhala ngoku. Jambas anokushiya ngaphandle. Ngixolele dala kodwa andikwazi ukushiya ngaphandle. Igazi liyajiya emanzini. Akho mlonzi wena jolo kubhala lenkonzo. Bhala lenkonzo dada. Molweni wethu. Sizawuphakama zikosi. Abakwazi uphakama abanamadolo uThixo uyabaxolela. Andizoza nento eninzi, umfundisi wagqibe wonke amazwi. Intshumayelo yakho umfundisi wami ibingeyale mini. Ithanda into enye ayithethileyo ndeva kumandi kum. Wathi impindezelo ayo yethu. Ndathi ikwenkulu le. Le nto ithi impindezelo ayo yethu ngekaThixo. Yho, gqibile. Asinanto sinoyenza thina. Yonke into isezulwini. Into esinayo thina sixhome izandla. Sithi Thixo nguwe owaziyo. Ngoku sawuphakama bethu seyivale ukuze ke siqhubekeke nouye emadlakeni. Abanamandla ophakama. Ngoku ke sawubhala amehlo sikosi sithanda hayi make sithandazani sonke ma. Sawuthandaza sonke bethu. Baba wethu onamandla Nkosi. Ngexesha lemini uthandile ukuba sibe khona ekhaya. Siyabulela ngenyanga lemihla naku umsebenzi womntwana wakho. Uwenze wanempumelelo uThixo wethu naku umntana. Hawu somandla uselula usemnini kodwa amandla inqawa. Somandla mkhaphe kwindlela zonke somandla. Fihle nefemeli yakhe Nkosi. Nabo bonke abasondele enxebeni Nkosi. Basizophuma siyokubeka uvuyo. Sicela wena Nkosi. Mina mqalise. Silindele nomini yobonakala kwakhe. Bapheleke Thixo somandla egameni lenkosi uJesu. Amen. Senzeleni imizila inyawo zenu, senzeleni imizila inyawo zenu. Abantu akwethu bazoyithatha. Senzeleni imizila
Khathazeki kolwani kuThixo nikolwe nakum yendwini kabawo apho ndikhona mna sibe khona nani intliziyo yenu khathazeki kolwani kuThixo nikolwe nakum endlwini kabawo zininzi indawo zokuhlala bekungenjalo ngendanicelelayo ndiyemka ndiyakunilungiselela indawo ukuba ke ndimkile ndiyakunilungiselela indawo ndiyakufundise ndinamkele kumntakawam apha ndibona mna ndibe khona apho thanda khona Thibeke apho thanda khona Thibeke apho thanda khona Thibeke apho Thibeke apho thanda khona Thibeke apho thanda khona Thibeke zininzi indawo zokuhlala ukuba bekungenjalo ngendanixelelayo yemka ndiyakunilungiselela indawo
Eze kutheni ungakholwa wahlala wathula phamaziyoni wahlala wathula wena Phiso ongunaphakade wanga anganilungisa nigqibelele emsebenzini yonke elungileyo ukuze nikwazi izihlobo zam ukwenza ukuthanda kwakhe esenza kuni oko kukholelekileyo emehlweni akhe ngoYesu Kristu kuye makubekho uzuko luse emaphakadweni amen. Sawucela bawuntswentswe khasithandazele apha lenkonzo songena kwinkonzo yotyhilo litye. Bawo namadonke isewe Nkosi yethu Yesu Kristu Thixo olungileyo sesilapha kule ndawo ke Thixo olungileyo sicela wena ke Thixo ngakuhle ngobuninzi bakho moya ngcwele usikhungu usiqume Thixo olungisifike Thixo olungileyo benzingo zelihlabathi xa sesihamba Thixo olungileyo simshiye umntana wakho kule ndawo elindile banaye ke Thixo olungileyo umkhusele umkhokele nalapha yakhona ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen. Galomzuzu sizawucela abo balungiswe likhaya bezawufunda ilitye basondele ozawufunda ngapha nabazawutyhila bamele kwela cala sawucela uvakalo abamasiyo ukuba bathandekayo imizi ayifani sibonile nalapha ngendlela ekuhambeke ngayo mhlawumbe wena uqhele ngenye indlela wabona into yoba imizi lena amakhaya wafani adafane nangentlantsi ndicela unazisa ke izihlobo zam uba nalapha esisuka khona siyalityhila ilitye asilisikeleli. The reason singalisikeleli ngoba leli ndawo ayondawo yentsikelelo eli litye lime kule ndawo lizoba sisimiso lizoba sisikhumbuzo. Sizawucela abantwana abacelwe likhaya bazotyhila balityhile ilitye lo uzawulesa alese. In loving memory of my beloved husband, a father, a brother, and uncle. Born on the 6th of May 1991 and died on the 28th of February 2025. He is buried on the 15th of March 2025. My best friend, my soulmate. Our love story will never end. Your love will light the way and your memory will forever be with us. In memory of a life so beautifully lived, so deeply shared, and spirit so deeply missed. Rest in peace, Statu, Ndebe, Kopoi, Chisana, Asa, Komosibombu, Lao. Masibulele kubantwana. Sibulele ngakho konke. Ngenalo nechaphaza lesono. Sibuyela kuwe xa sikule nkonzo. Ilitye. Sibuyela kuwe ngoba yonke into ibiqalwe nguwe. Kwaye Thixo yonke into igqibela kuwe. Sisithi ke moya ngcwele intando yakho zeyenzeke. Kuyo yonke lento Thixo ndifuna siyazi ukuba kuqala wena kuzogqibela wena. Ngegama likaYesu Kristu. Amen. Ndicela nje izihlobo zam ungena kule ncwadi yeGenesis isahluko ngama-35 ndifunde lamqolo we-19 uyoma kulama-20 ithi iBhayibhile ngohlobo wafa ke uRakheli wangcwatyelwa endleleni yase-Efrata eBhetelehem. uYakobi wamisa isimiso phezu kwengcwaba lakhe, sisimiso sengcwaba likaRakheli nanamhla. Zihlobo zam, ithi iBhayibhile lo mfo washiwa sisithandwa sakhe njengawe mamcirha namhlanje uzobeka esakho isithandwa. Uthe wawushiwa ngunkosikazi wakhe bemthanda
wafika endleleni ngoba akuthi sawushwanga abasithandayo iphele neyethu indlela kuphele yena kodwa ayakuphela indlela yakhe ayithi loo nto masiphele inkumbulo zethu ngaye ithi iBhayibhile wamisa isimiso esisimiso sime ukuze ibe sisikhumbuzo kumsebenzi welitye ke lo ezobekwe apha umele uba ube sisimiso phelo sisimiso mntakwethu wenzela into ba nabantwana bakhe ngoba abantwana bakhe abanye basancanca abakazi nodo bazawukhula babuze ubhutata nize nimhlisa phezantsi nibabonisa uba nasi isimiso apha amathambo katata wenu aleli khona ayondawo lena ke sisinaso ethi wawuqakwa liphahle bubomi zizinto zobomi ukuzobuza evundishiya njani nabantwana ayindawo yokhalela le ayindawo lena yothandazela ayiyo lena indawo yokunqula kodwa yindawo lena yokwazi ukubana lowo bendimthanda lowo ndimxabisileyo lowo senyongeni kum obekekileyo uhlela apha alikho chiphu ke bantu bakwethu ilitye le family idlekile ngamanye amazwi boni indlela ababonisa ngayo ukumxabisa bachitha imali kwenzela into yobana bayazi nangenye imini bangafani nathi esisebhizi sikhangela amadla kodade omkhulu wethu ngoba kwakubekwe nje ikhuni lomnqamlezo labola lona litya lizubawa na after 30 years lizamela imila apha siyazi into yobana abanye banomalume wabo owalalapha siyazi into yoba abanye banomntakwabo owalalapha nezimveku ke ngoku azishiyayo siyazi ngenye imini kuba khona asikho ke isono sokuza ubona uba kuphela unyaka ngoku ndahlukana naye mandizobeka intyatyambo apha mandifike ndizokhumbula imemori yakhe uzofika okanye ufike ulicoce ilitye ulilungise asikho isono kuloo nto leyo kodwa ayiyo lena indawo yokuzocela ayiyo lena indawo yozothandaza ayiyo lena indawo yozonqula zikhona indawo zonqula siyazazi izihlobo zam ndifuna ngalo mazwi okwesithathu sazi into belitye alenzelwa nabani na amen lenzelwe ilitye abantu abakhe benza umsebenzi omhle bathi bakulala kufuneka bekhumbulekile sizaba izibhoja zelilizwe sizazikhumbula njani ngoba xa besisibhoja nomfa besamfana lamakoti ehlabelela ngokwakhe umvesithi ndiyamthanda uyesu khululumoya kodwa simfa ehlabelela loo nto ngoba umoya wakhe awukhulekanga wonakele uqhelekile kodwa ngenxa yokuba eqhelekile unento and heyi yawuyeka lo mfanekiso usike yanguye ngqolo ndiyabacela abantu abazityela into zabo ebusuku banganqumi lapha bangathi uyaporha bathi bambonile ngoba yilo mfanekiso nguye amen bangathi hey simbonile umile pha uncumile haleluya ndifuna ke ukuyibulela la family leyana haleluya akho ntsikelelo sihlobo sam akho mathamsanqa azayo kumo okanye azayo kuwo ngokuthi utyhilele umntu ilitye sucimba uzawufikeleleka okanye uzawuqalekiseka ngokuthi ungamenzini ilitye kodwa ithi loo nto ndiyamthanda ubalulekile kum sawubona kuthando umzi wokhuphoyi ebeninalo kumntana wenu sizathi ka sidlula apha noba sobeka funa sithi ile lapha la chap laphopho ule lapha naba bahlobo bakhe ngenye imini bazawufika apha ekhaya ze nibavumele besithi hey sikhumbule i-out yethu umjita wethu sikhumbule uvaka besifika apha bazawuyazi kukho abantu abangakwazanga ukufika namhlanje ngenxa yobubhizi bezinto bazawuza bezophosilitye bazawufika basibone isikhumbuzo ngamanye amazwi xa ndiyishwankathelayo this is only but a memorial. It is not a place of worship. It is not a place of prayer. It is not a place of kneeling down and asking or invoking spirits. Hallelujah. Masingawuduba tubike amathambo akhe simhuphe ngalo mazwi ndizawucela utata ubophi asenzele umthandazo wokugqibela enkosi.
Amen tata. Egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele asibhala kumfondlo kuyo siyabulela ke Nkosi yamadinga amakhe aweke imisolunge umbeke kule ndawo uThixo sibulela into yobana ube nayo Nkosi kule ndawo bonakala umphiko umgquma Nkosi egama lakho Yesu waseNazaretha amen. Haleluya. Sizawucela ke utade besiqhubela inkqubo aze azosisamkelela ufefe. Amen. And then koko ukuba zikhona ezinye izaziso ezinye uyakusinikeza. Enkosi tata. Mandibulele tata masivala amehlo bavalayo ufefe lenkosi yethu Kristu nobudala bobungcwele uhlala kuthi ngokungabanye kude kuyinkosi amen. Umyalezo ngifumene ngosiphumayo kuthiwa intente ayilawuleki sawubuya sehlele pha ekhayeni xa siphuma kule ndawo enkosi. Come on, guys.
uqale ntoni ngayiqedi. Come on. Come on. Ayini madoda. Aphinde sendawo.